saib thiab hmov thiab tshua nyob saum huab saum cua na. Tam sim no kuj coj tuaj txog teb chaws Thoj Siab uas saum lub laj roob siab tshaj plaws na, ces kuj pom puag tim teb kuj zoo nkauj kawg na. Ces hauv no yog ib lub me nyuam zos na. Nej tam sim no nej pom ib txoj fais fab ntawm no yog mus nrau muaj ib lub zos na, ces ib pliag kuv mam coj nej mus saib na, ces lawv cab qov tuaj na. Ces hauv no yog ib lub zos na, ces tim no sab nraud kuj yog ib lub zos thiab. Ces teb chaws Thoj Siab ces zoo nkauj tshaj plaws na, yog koj tuaj lub laj roob siab ces nws kuj yog ib lub roob uas zoo nkauj tshaj plaws. Nej cov tsis tau tuaj dua na. Ces cov toj roob no ces kuv paub tias lub ntawm no nej tsis tau muaj neeg tuaj na, ces nws yog ib lub hav zoov uas nej tsis paub tias muaj zos neeg na, ces tab nej tuaj txog hauv lub zos no los nej paub tias txoj kev saum no yog ib txoj kev lawv ua hauj lwm xwb ces tsis muaj zos neeg. Ces tam sim no kuv tuaj txog no ces kuv paub ces kuv mam coj peb mus saib na. Kuv coj peb mus saib txuas ntxiv kuv mam maj mam hle los tom no nej ua siab ntev saib na. Ces tim no yog ib co zaub nyuj ces lawv tab tom yuav hlais, lawv hlais tas ib txhais. Ntawm no kuj yog lawv hlais ntoo lawm, nej kuj pom qhov no yog lawv tias hlais ntoo lawm. Ces lawv kuj hlais tso ntawd xwb, ces lawv kuj tia lug lug tso ntawd lawm. Ces teb chaws pem no ces hais lus Nyab Laj ces muaj muaj kwm loo lawm na, ces muaj muaj cov neeg ua hauj lwm kuj cuab tes cov neeg hais tias hlais cov ntoo no, vim lawv tsis pub hlais ntawd na. Ces kuv coj peb mus xyuas lawv hlais ua dab tsi hauj lwm na, ces lawv txhij lus luaj na. Cov ntoo toj siab no yog ib co ntoo uas tawv tshaj plaws na. Nej saib cov ntoo lawv hlais lu lu no lawv hlais ua dab tsi? Kuv xav mas, raws li kuv xav mas lawv yeej hlais ua rooj tej xwb na. Ces cov no ces lawv yeej ua taws rauv xwb na, ces cov zaus ces lawv yeej muab ua tias rooj los ua txaj li na. Ces tus ntawd ntaus tus ntoo tus ntawd na ces kuj yog ib tug ntoo loj kawg, tshuav peb thooj no thiab lawv kuj tsis tau hlais na. Ntoo toj siab nej khiav pom na ces yog ib co ntoo txawv tag nrho cov ntoo na. Cov ntoo yaj sab ces nws kuj tsis zoo li na, cov ntoo toj siab ces nws kuj zoo li ntawd na. Raws li lawv cov pem no lawv kuj tham tham tias cov ntoo toj siab nws yog ib co ntoo hlob tawv tshaj plaws na, ces nws ntau xyoo nws mam li luaj li no xwb na. Tsis tas li ntawd kuv mam coj peb mus saib uas txoj kev mus nram lawv lub zos na, ces lub zos me no na, ces nws kuj yog peb yim xwb. Ces nws kuj muaj fais fab mus kuv nyuam qhuav tham rau nej ntawd na. Ces lub zos yog txoj kev no mus na, ces nej tsis paub tias neb tias kev ua hauj lwm xwb na. Lub zos nyob sab puag nrau mus sab nrau na. Nej ua tiag caum kuv qab mas nej thiaj pom na. Ces kuv mus txawm tias lub sij hawm ntev zog los nej lam ua tiag saib na. Yog thaum kuv ntsib neeg ces kuv txawj txawj muag ces kuv muab tua xwb na. Ib leeg tuaj tej no tsis tshua tau luag no na. Vim yog muaj ib lub zos nrau ces yus lam ua tiag mus thaij tau nej saib, tsam nej ib txhia tsis tau pom tias teb chaws toj siab cov kev zoo li cas no na. Cov kev mus dub lug lub lug xwb na. Ces kuj yog muaj neeg mus kawg ces tej kev no ces pob zeb yeej ci nplas xwb na. Ces qhov no ces ntuj los nag ces muaj muaj neeg nyiam nyiam ntog rau mus hauv no yom, ces lawv kuj ua si thiab. Me yaus kuj tuaj laub luj luam rau tej no yom, me yaus ces kuj muab kiag lub qhov quav rau no ces swb nrov reg rau nrab nram no xwb na. Ces nws kuj yog ib qho tias lom zem kawg rau cov me yaus tam sim no thiab. Ces txoj kev yeej zoo li no xwb na. Ces ntawm no kuv tas kuv niam qhov dob ib co noog rau no thiab na, plaub noog lawm, lawv tua los na. Lub hav zoov nram no mas hmo ntuj tej kev no mas hmo ntuj tsis tau luag li na, ces muaj dab muaj tsov li, ces yog nruab hnub xwb. Ces ntawm no muaj ib txoj xov fais fab no ces yog xov teem no yom, ces nws kuj yog muaj ib lub zos nyob rau sab nraud na. Txawm kuv thaij tau tsis zoo nej lam saib na, ces muaj ib txhia muaj tsis pom ua fuab na. Ces saum no yog lub roob uas siab thiab muaj pob zeb pob tsuas ntau thiab muaj cov ntoo ntau kawg na, ces yus ib leeg kuj tsis tau luag, taug kev du xwb mas ib ce xob vog xob vog xwb. Yus muaj qhov zeb qhov cav thiab yus tsis tau tuaj dua ces ntshai ntshai na. Ces yav thaum me ces yus yeej tau tuaj tuaj mus txiav taws lauj, ces lub caij yuav noj peb caug yuav ze peb caug, peb Hmoob Nyab Laj ze lub peb caug tam sim no na, ces yuav tau tuaj hlais zaub nyuj rau nyuj ua tsiab ces yus thiaj tau mus dhia tsiab pem tshav pob pem tshav tsiab. Kuj tau mus dhia pem tau ib ob nyuag hnub no, yog tias yus hlais tau zaub nyuj ntawd ces kuj dhia tau kawm tawm hnub. Hlais zaub nyuj ces dhia tau ib ob nyuag hnub ces zaub nyuj tas lawm yuav tau tuaj hlais zaub nyuj tas mam rov qab mus dhia no na. Tab sis kuv hais li ntawd xwb kuv tsis nyob rau pem no na, toj siab no na, kuv nyob rau yav yaj sab na. Ces yav yaj sab ces ntawm yog ntawm no ces lawv hu tias peb chaw qis. Lawv cov Hmoob pem no ces lawv hu tias chaw qis. Kuv mam saib rau na, cov no lawv tias yog dab tsi? Nej saib puas zoo ib yam nplooj yuaj, ces nws kuj tsis yog nplooj yuaj na. Ces nws kuj zoo ib yam nplooj yuaj tab sis mas lawv hu tias txhiav no na, ces nws yog ib co tias nplooj txhiav xwb, nyuj noj thiab tab sis mas mos mos nyuj thiaj noj na. Txoj kev no mus khwv kawg na. Mus thawj zog xwb mas yeej tsis paub mus txoj kev li no no na. Ces yus yeej nyuab nyuab mus li na. Mus xwb los yus vij yus es yus yeej nra hnyav hnyav yus mus tsis laib li na. Nej saib nej thiaj pom na, tias mus txog lub zos zoo li cas, haj yam ntog thiab. Muaj txoj xov fais fab no ces muaj ib lub zos no na, ces kuv thaum me kuv twb tau tuaj mus na. Tej lub qhov zeb no lawv pos khob noom tau rau hauv luaj. Tais poob hauv mas xov tuaj poob mas tsis laub li, tsis au lais li na. Txoj kev ntawm lawv mus du lug lug xwb na. Kuj muaj neeg mus coob kawg. Ua vaj ua tsev los kuj kwv ntoo qaum tom tej no los xwb na, ces siv lub dag lub zog xwb, tsis tas siv mos thoj los tsheb li lub lawm na. Ces pem no ces kev tsheb yeej tsawg tsawg mus xwb na. Ces nyob nram peb yaj sab ces mus ib qho me me tom tej xwb los cab tsheb, mus tso quav xwb los twb yog cab tsheb na. Ces pem no ces peb nrag mas yog ho ua li lawv hais, ces thoob kev av xwb ces yooj yooj yim ua na, ces pem no ces zeb xwb ces koj yuav siv tau li hais tias chim chim los tshuaj phom los tua los, ces kuj poob ciaj txiag ntau heev, ces ua tsis laib na. Txog lub laj roob uas zoo tsis nkauj tshaj plaws thiab pob zeb pob tsuas xwb na. Nej saib tias ntsuab ntsuab li no na, mus txog tsis muaj av na. Ces cov av me me nyob yog cov ntoo uas nws lwj rau xwb na, nws kuj muaj av me me xwb na. Lub zos no nyob deb kawg tab sis nej ua siab ntev tes nyaj nej tsis pom xwb. Ua li kuv mam thaij dua ib zaj uas tom qab rau nej tau saib. Tsam sij hawm ntev dhau ces nej caum tsis cuag kuv na yom. Nej saib na, toj siab teb chaws mas zoo li no kuv, nej kiab pom tej tus ntoo no loj na. Tej tus ntoo loj loj yam tus ntawd ces lawv tsis kub nto li thiab na. Tej tus ntoo no muag ris tau li 23 4 tsiaum nyiaj, kub kim kawg. Hais txog ntawm nyiaj Suav no nws kuj yog 1 vam no na. Hais txog nyiaj Thaib nyiaj Nplog ces kuv kuj tsis tau siv ces kuv kuj tsis paub pes tsawg. Nyiaj Suav thiab nyiaj Nyab Laj ces kuv siv muaj ntau ces kuv paub na. Ces nws kuj yog tej tus ntawd ces nws kuj yog raws nyiaj Suav ces kuj yog 1 vam no na. Ces kuv kuj hais raws cov Hmoob Suav xwb thiab. Ces peb muaj nyaj txoj kev ces yeej phem li no xwb na. Nej puas tau tuaj dua thiab na? Nej tuaj dua ces nej tsis paub, nej thiaj tsis muaj zos na, tej yog kev ua hauj lwm xwb. Ces nws kuj muaj ib lub zos na, mam coj nej mus ua zoo saib kom txog uas lub zos ntawd na. Tej kev no mas yeej yog zeb thiab tsua xwb na. Ces pem tej no ces yeej pob zeb li xwb. Saib no tej lub qhov no muab taws los zaub tsis poob mus hauv na. Pob zeb li pob zeb xwb na. Tej no yog tias koj ob tug kawm puv ib rab ntoo ces yeej tsis zoo mus li na. Ces koj ib tug tos tus. Ua zoo nej saib lub qhov zeb no na. Yog tias koj lub xov tooj poob mus rau hauv ces koj yeej tsis yuav li na. Hnub no kuv tsis ua dab tsi los kuv txhob tus tuaj thaij rau peb tau saib ua si xwb na. Hnub no kuv tuaj ua si xwb, kuv tsis tuaj ua hauj lwm na. Ces txoj kev yeej phem phem na, yeej mus ces yog koj rau khau, hais lus hais tias khau nom ces cov me yaus lawv tsis paub ces lawv tias khau nom na, ces cov khau dub, ces koj rau cov ntawd tuaj ces koj rau ib lwm xwb ces liam tas li no na. Saib no, ntsuab xwb xiab xwb lawm, ib leeg tsis tau luag li os. Hmo ntuj hmo teb mas dab tsov quaj vij voog vij voog vij voog xwb mas, txov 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 txov, twm ntsuav los noj tsis tau mov li thiab. Hav zoov nuj txeeg ntsuab siab xwb lawm. Na, nej kev pom na, ib yim muaj peb yim nyob tid na. Peb yim Hmoob uas nej tab tom pom peb yim Hmoob nyob tid na, ces muaj fais fab mus tid ces nws kuj muaj peb yim tid thiab. Ces kuj muaj zos neeg nyob rau sab tid na. Muaj peb yim na, cov zos neeg nyob sab tim no mas xyov yuav lawv cas tau luag nyob los. Hais yog kuv kiag xwb mas ntshe ib ce xob vog xob vog thaum yav yuav tsaus ntuj, yog yus ib leeg mus yuav poj niam rau rau yav sab tom no los mas ntshe tsis tau luag los tsev li na. Yus mas mus txog neej tsa mas yeej pw xwb xwb, yeej tsis kam los li. Saib na, txoj kev ces kuv yeej tsis paub mus li na, ntawm no kuj ua dav kawg thiab. Kuv mam tso nej pom lub zos peb yim li na, thiab pom peb yim li na, ces no yog peb yim neeg xwb na. Ces nyob pem no ces kuj txom txom nyem kawg, cov uas lawv ua nkuaj pem na, ces lawv kuj es deb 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 los xwb na.